Pa Pinchas Khanghal. Azkara. Athupi e. In chu. Si ko. Si ni no. Ha? Kathum lou. Kathum kha lou. Azkara lekha sim lai ta u. Pupa, Pinchas dinga na. U Pinchas Hanghal Ben Abraham, ama lhagao dopsahna ding hin tin, tale nubet in thah kahung loppi na hung hi ngal in tin. Ken kei kahung kha nailou jeh a chu, Shiur a kahung lop ahi kei chu. Thil dang lang kichoi thei lou hi jeh a chu Shiur a kahung lop ahi e. Tuni, themkhat lhagao lang thu ti ding ham. Yom Kippur hung nai toh kitoh in, kisemphatna thei ding lampi aum kha le tia chu, in sei diu hin tin. Mihem in alhangpi a khatvei teng le idoh, kidong ji mai thei, kidong kha ta mai thei. Gollhang hon chu dong nailou mai thei na. Jongle, upa ho lang chun ana kidong kha mai thei tan. Hichu ipi ham tia ahile, Pathen kin le bong kabol nom in, hichu kin le bong ti pa kikhop mitzvah ti ho ta chu Torah sim ho na. Kabol nom mama jing in hijongle, boi chep chup ti ding ahilou le, eisunoh phah ding khat aum jeh in hiche pa chu kabol thei poi. Natoh jeh ham hi mai thei. Ahilou le chate naote jeh ham kahe poi. Boina khat um jeh chun, kadei bangin Pathen kin bol ding pa chu kabol thei poi, ipi bol leng Pathen kin chu ahi ding bangin kabol thei dem. Ipi kibol hen lang hile Pathen kin hi ahi ding bangin kibol thei dem. Sele phat Israel hung kilhung ta a, ilungtup gam kimolso ta a. Ahile tua beh hin Pathen kin kabol nom in hijongle eisuboi ding atam val in kabol thei pon. Ipi bol leng hiche pa hi kalungtup pa hi kabol thei dem tia kigelna ina nei kha uva ahile, lunggel na pin kha ahile, hiche pa chu answer sei ding hin tin, isei diu hin tin. Pirkei Avot, Mishnah, Pirkei Avot, Perek Dalet, Mishnah 17 na a chun, akisei dan a chu ipi kisei em atile, Yafe sha'a echat, ati chu. Yafe sha'a echat, בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה יותר מכל חיי העולם הבא, ti chu. Ipi sei nom tia ahile, pungkah khat hiche leiset khovel a hi, tshuva bolpum le thilpha, thilhoi bol, jal bol a chun, leiset, ahung lhung ding leiset olam haba a, hinkho jouse sangin hilai leiset a pungkah khat meimei na, tshuva le thilpha bol, abol pa chu ahoi jo nalai e ti chu. Hethem uva kasei dan chu. Olam haba a, vangam a, atonsot, tonsot a na um sang chun, hiche lai leiset a hin pungkah khat meimei cha hijongle, kisihna nei puma, ahilou le tshuva bol puma, thilpha, thilhoi na bol pa chu apha jo nalai ati chu, deisah jo hi nalai, ahoi jo nalai ati. Ahile ihet u chu ipi ham tia, mi jousen ihet ding u chu ipi ham tia, tua imu thei nailou ti thu hi in, hinla ihet ding u chu, mihem kiti chu ithi ni aumin, ipen ni aumin. Ithi ni teng le hin, hilai khovel idalhah teng leu, mi jouse kidalha teitei ding hin tin, chunglanga, mun dih, Namun ihung lhun phat leu chun, hilai mun a kona chu ihin le vet teng leu chu, ihinkho manpa u chunga chu, lainatna inei diu dan pa chu, tekah jou hilou ding ahi e ti chu Arab ten. Tekah jou hilou ding ahi e ti. Ipi jeh a nalainat pi ding tia ahile, kaphat mantam, mohseh a kana mansah pa chu, kakisih tave tia hi, kisih a hi alaina ding ahi e ti chu. Kisihna puma hi laina ding ahi ti. Hiche lai mun a bou chu, vangam a bou chu, hiche lai leiset a phat aman lut dan pa chu, ahin het ding ahi ti chu. Tabang chun tuin eiho jong hi seimo lou pamo louvin pungkah khat bou seh hi, hinna ding phat kinei ta hen lang hile, na, doctor ten seimo lou pamo lou pungkah khat bou nahin ding ahitai, ahilou le hapta khat bou nahin ding ahitai tin, phat eitipeh ta hen lang hile seimo lou pamo lou chung in chu ja tan tin. Hile ipi bol diu vem ti. Ahile hetna sa mihem lhu a, agel masat pen chu ipi ham tia ahile, kisih ding, bolkhel jouse, kaloi kapai koma, kabolkhel um a le ngaidam kathum ding. Kakithopi theilou ho jouse kakithopi nom ding hi chu, chu mihem instinct ti ding ham na, mihem in ageldoh masat pen, bol dinga hoi asah pen hi chu. Phat tep, athina ding phat tep nei hen lang, ahinna ding phat tep bou nei ta hen lang hile chun, tabang chu abol teitei ding ahi e ti chu. Ahile pungkah khat meimei nei pa chun, bon chu hitabang a chu agel thei ahile chun, hiche jal a chu pungkah khat pa chu, mohseh a man lou hel ta chu ama chun. Ahuti a eiho chun, pungkah 24 inei man uva chu noptah a, ajang sese chu iman ding u ham ati chu. Na, lai pungkah khat pa nei tabang a chun, kigel leu hen, pungkah 24 inei pau chu hoitah kikhit tah a iman thei ding u ahin, hinla eihon pungkah khat pa chu vet talou a, pungkah 24 kanei nai tia kinopsah uva, iphat pau hi, isuhmang thah jiu ta chu. Hinla, Rav Nachman ipi asei em tia ahile, mihem kiti chu hiche lai khovel a hi, alung neo lou ding ahi e ti chu. Na, give up bol lou ding ahi, give up chu English a ipi ti kisei, eipao ipi ti kisei diam kahepoi. Give up lou ding ahi e ti chu. Kipehdoh lou, lungneo lou ding, lunglhah lou ding ati chu na. A chu ahung lhung ding sese a chu, phat nanei nalai ji, ahi jeh a chu, nakisem phat thei mama nalai hi a chu, lungneo hih in ati chu. Ahinla question diu chu ipi ham tile, ahile achesa, phat chesa a ibolkhel pau chu la ipi lo ding hita. Iti sem phat ding hita, ti chu. Na, ibolkhel pau, phat chesa pau chu ipi ti isem phat diu tam tile, chesa a chu, khamin te hung sei uva, ipi hung sei uvam tia ahile, tshuva, ati chu, tshuva. Eiho pao a tshuva itile kisihna itiu chu na. Ahinla hiche pa chu a meaning dihchet pa chu tshuva in ti phat le chun ipi ham tshuva hin aboldoh itile ihetsa bang uva, tshuva chun abol chu ipi ham tia ahile, mihem in abolkhel pa, ana chesa a abolkhel pa chu asem phat hi chu. Ahivang a meaning pa chu dihlou hi chu. A meaning pa chu tshuva in ti phat le chun, shuva akuna chu, lashuv na. Hashava akuna chu. Eipao a sei ding ahile, kile kit tina hi chu. Kile kit, ahung kipatna kile kit, abul a kona kile kit tina hi chu. Hiche pa chu, ilhagao pa u chu, tua hi hoitalou ahi jeh a chu, ahung lhunna, ahung kipatdohna Pathen koma chu, nagalhut kit pa chu, hiche chu tshuva ahi e ti chu. Hiche chu iti nale kit thei ding ham tia ahile, Ma'asim Tovim nabol angai ti chu. Ma'asim Tovim chu ipi ham tia ahile, mitzvah, Torah, tefillah, taona, na, Torah, tale mitzvah. Chu nabol jal a bou chu, hiche nalhagao asepa chu, ahung kipatna chu bou chu, nale koi kit thei ahi ti chu. Hiche nale koi kit jal a bou chu, nathil bolkhel ho jouse, nidang a nana bolkhel ho jouse chu, ngaidam hita ahi ti chu, semphat hita. Ipi jeh ham tile, nang nahung kipat tua, nakile kit ahita chu, abul a naum kit ahita jeh a chu, nang chu athengsa nahita chu, athengsel nahita jeh a chu, imacha chonse khalou tabang a naum thei ta chu. Hitia formula chu, tshuva formula chu. Hiche chu ahin. Hiche jal a chu, mitzvah ho, Torah ho isim jal u, taona ho iman jal uva bou chu, tshuva pa chu ahi ding dan, ahi ding dol tah a chu nakile kitsah thei ahi ti, ahung kipatna, nakile kitsah thei. Hiche jal a chu, nathil bolkhel pa chu, abona, abol khalou tabang a kisim thei ahi ti na. Hiche chu hintin, ahinla, ihet ding u chu ipi ham tile, koi tabang chunga hi, tshuva bol thei ding um am, kisihna kiti hi koi ham anei thei ding chu. Hetsau chu, chapang kitong lai het chu na, koi ham, ngaidam thum thei ding. Tile chun, mihem thil bolkhel nei pa chun, ngaidam athum ding ahi e, ti chu. Thil bolkhel, abolkhel pa kihet khat bou chun, ngaidam athum thei hintin. Ahinla abolkhel kihet lou khat chun, ngaidam athum thei lou chu, ipi ti ngaidam athum ding, abolkhel kihet lou chu la. Achonset kihet lou pi a, aseikhel kihet lou pi a, iti ngaidam athum ding. Ama pa chunga chu ngaidam, tshuva abol ding lampi dan um thei lou ahi ti chu. Tekahna ga pe leu hen, mi khat chu sum le pai a, sum du mai thei na, gucha mai thei, jousei hat mai thei, ahilou a nungah a lip mai thei. Hiche pa chu phal le phal lou pa chu heta lou. Ahivang chu hiche pa chu ama yetzer hara hi chu. A yetzer hara hi jeh a chu, chu sempha dinga khovel a hung peng kit hi chu. Ahile hiche a semphat ding pa chu, hiche ka semphat ding ahi ti het thei lou a le chu ama dinga chu kisihna bol ding pa chu pengdoh thei mong lou talou. Pengdoh thei mong talou chu. Ahuti le chu ipi ti kisihna nei thei ding ham ati ahile, hiche jeh a chu muntin gamtin a Jews te umna jouse a hi Shiur Torah um ta chu. Shiur Torah, Pathen thusei, sermon, ti dia, na, ei pao a nalai. Sermon, ei pao a sermon. I bol ji tauve. Hiche sermon, Shiur i bol jal uva chu, hiche Shiur in ipi abol doh ham ati ahile, Shiur in abol chu, athupi dan chu ipi ham tile, mi khat chu, a pat a, apen a pat a, athi ding chan asei hilou pi chu, Shiur kibol khun. Ipi Shiur in ipi apuhdoh ham ati ahile, ipi ham aphatchomna ati ahile, mihem a dinga. Hiche nang muthim lah a na um imacha, gelna thei neilou, lungthim gihtah a na um pa chu, Shiur na ga ngai jal a chu, na lungkot a chu, kolphe hung vah thei chu. Ei, na, ei, hiche pa chu, ei, ta, kinlap theina hung nei thei ti chu. Tekahna mi khat example ga pe leu hen. Mi khat chu jousei sei jeng aman, jousei ding pa chu, asur hi lang he kha lou na. Ahile Shiur a chu jousei phal lou ahi, Miriam jong jousei jeh a ti pha ve ti. Chu ahung ji, ahin jah phat a chu, ei kate. Kei pi hi, kei jong jou kasei ji hi la ti pa chu, hung kigeldoh thei chu, kigeldoh theina dinga bou chu Shiur kinei hi chu. Ama kisemphat, na semphat na dinga Shiur na ga neipeh lou pi chu. Ama hung kigeldoh a thilse kabol hi la, ti pa, ahung kihetdoh theina dinga chu, Shiur hung kibol ji ahi e, ati chu. Hiche jal a chu, mihem in, Shiur a hung pan phat le chun, i sei bang uva chu, themkhat khat na, themkhat khat a hi, ahung kimat tua tua, ita chu athilse, asemphat ding pa chu, ahin het jal a bou chu, ol ol a, ahin sem ding pa chu, ahung kihet ding, hiche phat le bou chun, ngaidam thum ding dan hung het pan ding ahi e, ti chu. Hinla Shiur Torah hung kha lou, Torah sim kha lou, khat chun, achonset dan pa chu, ahetna ding, ajilna ding lampi um talou hi, hijeh chun ama dinga chu kisihna tshuva kiti pa chu, Yom Kippur hung lhung jongle, Yom Kippur a kingaidam thei lou chu. Athima. Yom Kippur a kingaidam kisihna khat, achonsetna helou a, Pathen nei ngaidam o, tia chonsetna hung helou khat chu Pathen ti ngaidam ding na. Kisei chu la, Pathen in koitabang mi angaidam thei ham ati ahile, ama toh, eima toh Pathen kikah a thil pa bou eingaidam thei in, mihem khat le mihem khat kikah a, chonset pa vang Pathen jong ngaidam thei poi ti chu, aloipa koma ngaidam aga thum a, aloipan angaidam tokah a chu, Pathen jong ngaidam thei lou ahi e kiti chu. Ahile chu chu, i sei lou a, Shiur ho a, ajah kha lou a le chun ahet lou ding, ahet lou pipi a chu ngaidam aga thum ding na. Tila chun abol doh um mong mong talou chu, aga peng thei um mong talou. Hinge hiche pa chu tun, Shiur ho a hung jao tan, abon in ahetai, taute, ahetai. Ahivanga, aboi khat chu he jongle, abul kipan nalai chu, he jongle aboina khat um be kit chu ipi ham ati ahile, mihem chunga hi, tekahna example sei leu hen. Hung kichehna dinga chun. Jingkah le, khenkhat khat teng le, khatvei teng le, kikhom man talou na. Ipi jeh a, natoh ding kinei, toh le tham kinei ta chu, mi fala kitong, na itoh lou a le, menahel te einodoh thei ta. Tefillin kivei man talou, Shacharit kimang man talou, Mincha kikhom man talou, Arvit kikhom man talou. Tefillin vei tamo tile, ei, ka tho vai gen, ka del ke, mi fala lang ka che kit ngai. Hasa na inga tai, tia alhai thoi ing ta chu ma chu. Achu mi fala chi ta, mi fala chu menahel pa lunga gasuh lhai ta chu um nan chu. Ahivanga ahet lou chu ipi ham tile ama pa chu, ama jingkah kitho tho a, kikhop ding pa chu agel khoh lou na. Tefillin vei ding agel khoh lou na. Kipah khu ding agel khoh lou na. Ahet ding chu ipi ham ati ahile, jan a imut pet a chu, alhagao chu chunglanga aga kaltou a chun, alhagao chunga hi kibouna sangtah um ahi e ti chu. Group ni hin vantil a kihom in, thutan a kihom uvin, group khat hin hiche lhagao hung kaltou pa hi lehsol soh kit da tan, tia hi pang ahi ve ti chu. Na sol soh kit a pia pa chu niam, atahsa sol ta hi lai umsah den tan. Ama pa hi chung tho joi tan diu hi tia hi, complain bol um ve ti chu langkhat langa hi na. Alangkhat langa te chun, "Ahipoi, ahipoi, Pathen. Na sol soh kit angai, na sol soh kit angai. Sele phale, mi mo deh du hen lang, pha mo deh du na, aji acha apoi, ama poimo a um in. Ama um lou a, aji acha avah ding um pon. Hiche sol soh kit mei mei in," tia hi tao kit jong um kit ahi ti chu. Itia chu group ni chu kina dih dih ahi ve chu eima lhagao jeh a chu. Ale, ha chu Pathen achai chaina chu thu ahung tan a, ahuti ahile, tia hi hung kigel ha Pathen in jong lungset khotona jal a chu khatvei ahin solsuh kit tai ti chu. Ahin solsuh kit ta. Ahin solsuh a chu ama hung dam tan a, ale jingkah hung tho chu ipi bol tam tile, kakipah e Pathen ati ta asang seh a chu, Siddur chang phohdoh man lou, Birkat Shachar jong sei man lou a, lhai a lhai tho a sa a lang a jut ta chu. Mihem kiti hi, ihinkho hi, ihet ding u chu, fridge tabang chu, mekarer tabang hi chu, mekarer. Fridge chu hu manchah, mi asempa hi aching a ching chu na, fridge hi. Ahoi dan dan chu ipi ham tile asunga neh le chah ijat na koi a le se thei talou chu. Na chu, inge, a guarantee aum lou. A thil kisempa chu a guarantee um ahile chun se thei ding ahi, a guarantee kichai phat le na. Ahivang guarantee kichai thei lou a chu fridge a hoi dan na koi ahile chun mohset talou chu. Hoi dan nan ven tup pi chu, nan ven bit pi chu. Sa ho jong sot tah lha khat lha ni nong na koi thei ta chu. Hiche fridge hoi tah khat chu, iti phat le bou na an ho, na thil na me ho chu nan venpi thei am ati ahile, anunga cable light gui pa khu, a main switch toh na suhto phat le bou khun, hiche mekarer pa chu, ana toh ding pa chu, atoh pan ahi e ti chu. Hinla a mekarer pa chu, a fridge pa chu, a cable a na suhto masang se a chu, che thei lou ahi e ti chu, kana lou hi. Kanat mala la, na me koi jouse chu, me hoi penpen leiset chunga me hoi penpen koi jong le chun, na fridge chu anunga light toh na suhto lou lai se a chu. Chomkhat jou le lai asunga me hoi penpen jong chu achai chan le, pak zevel a na pai thotho ding ahi chu. Dustbin a kipai thotho ding hi e ti. Tabang chet chu e ti mihem hinkho jong hi. Mihem hinkho. Ha? Sa jong ui jing ta chu. La mihem hinkho tabang chu e ti chu. Ichan in nei jou in lang, hao in lang, bol thei in lang, ching in lang, thim in lang hi jong le chun, na cable pa chu, eiho a cable a main kipatna chu kei ham tile Pathen hi chu na le. Pathen toh na kigui jop na pa chu na ga connect lou kha nge nge ahile chun, na thepna ho jouse chu achai thei na le dustbin a lut thotho ding ahi e ti chu. Uti a chu kana lou hi, in cha chu a kana theina ding a chu ipi bol ngai am ati ahile, mihem in a cable pa chu suhto jing ding, suhto jing ding na. Suhto jing ding in, hiche pa chu iti bol ding ham ti ahile, taona na man jal, tefillah, tefillah ho ya, Torah ho, mitzvah ho, ti chu. Hichu na bol lou nge nge ahile, nang a dinga hung danger, na hing na kom a dinga hung danger ahi e ti chu. A cable pa chu na suhto lou ahile, a dinga danger e ti. Ajeh chu taona le taona, tefillah, Torah ti ho hin, Yetzer Hara hi, ha suh a suh ni mo ahi e ti chu mo hin. Tha, a tha hi a suh ni, a suh lhap pi u ahi ti chu. Hinla, hiche ho chu ihe uvin, ihe suh ihe uvin, Pathen kin a hi kipe ding ahi ti ihe uvin, aboina son kit khat chu ipi ham ati ahile, i natoh pau chu, i paolap u chu, kei natoh, natong mi kahi in, ka kikhom man poi ti, paolapna nei u chu natohna chu. Ahivanga chu, i het ding chu mihem kiti hi, thudih ngai chu, thutah ngai. Tahbeh a na natohna chu ham, na suboi a chu. Natohna jeh a chu na kikhop thei lou ham. Hilou chu, hetsau chu hilou chu. I natohna jeh hile Sabbath ni a hung kikhom ding, chuti ni a hung kikhom ding hi chu na. Uti a chu natoh pa jeh chu hilou tina chu. Ajeh chu ipi ham ti ahile, thaset jeh, tah le hetna kivat jeh hi chu. Apoimo dan het, dan hetna pa hi i kivat jeh u ahi e ti chu. Hiche pa chu i kivat jeh uva chu, eiho chun natohna thil, mihem kiti hin thil, i mopohna pa hi mi chunga kipass nom chu, mi kingoh, ei kingoh sanga mi ngoh hi thanop, kibol thei jo chu mihem jouse hin. Eiman mo kipoh jing sanga khu, responsibility na kilah sanga khu, mihem kiti momo mi jouse hin alhangpi a. Responsibility na man na lah sanga midang khat koma na pass son khu nop jo hi chu. Chu, chu khu min abol jong, abol jo, abol mun jo. Uti jeh a chu mihem in, i het ding u chu ipi ham ti ahile, thudih a pan ding. Thutah hi got ngai, ei le ei kilhep lou ding. Ei le ei kilhep ti talou a, midang na kilhep ti talou a, ei le ei jong kilhep lou ding chu. Midang na kilhep chu enge, nikhat ni na huhdoh thei mai thei na. Ahivang nang le nang na kilhep ahile chun na lhagao chu atonsot, tonsot a mang thei ta chu, danger chu. Midang khat na kilhep sanga nang le nang na kilhep pa chu danger jo ahi ati. Harav Yehuda, ita, Shlomo ta, nu ka khu. Na, ve, la kilom chu. Yehuda Shlomo la kilom. He, khil lou a le, sei khil lou man. Aman asei dan a chu, Yehudi ho, hilai a leiset a, a tafkid u ti dia, amopoh nau khat chu ipi ham ati ahile, tahsan thei hi got ngai ahi ti chu. Abol phat u, asem phat u chu mihem khat chu, tahsan thei hi ding ahi ati. Min nan tahsan thei ding. bou hilou a, nang le nang jong na kitahsan thei ngai tina. Hiche jal a min nan tahsan thei ngei ngei ahile chun, ama vang hi tahsan thei momo ahi e, tia sui akai ngam teng ule chun, Pathen a dinga chu tahsan thei nahi ding chu automatic ahi e ti chu. Alangkhat langa a Baal HaTanya in ipi asei em tile, Yehudi ho jouse tafkid u chu ipi ham ati ahile, alhagao pa hi, alhagao, Pathen lhagao kinei chu mihem in na. Alhagao pa hi, bohna a kona, akai, ahung potdoh na dinga kithopi angai e ti chu. Kithopina napeh ngai, nalhagao kithopina napeh ngai ti. Ipi ti nakithopi ding ham ti ahile, natahsa ngaichat ho chu nakidoupi ding. Yetzer Hara chu adeidei nabolpi lou ding ati. Hiche jal a chu Yetzer Hara chu atha lhasam ding ahi e ti. Thutekah khat Gemara a, achaina ding gasei tiuvin, thutekah khat Gemara Masechet Berachot a chun aumin. Ipi ti kisei em ti ahile, mi khat hin bong khat hi anei na. Bong khat anei na le, abong chu agong agong ahi e ti chu. Agon agon, ahivanga chu ahat la hat ahi ti. Ahat dan an chu bong nga toh hin ahat dan kibang ahi ti chu. Hiche bong chu ahoilou vang, agon vanga chu na. Ahat dan chu bong nga toh kibang ahi ti chu. Kum 4 vel, kum 5 vel anei pa hin ahin sin ta, ale anatoh chu cha jung jung jing ta chu. Hiche phat a anei pa hin nikhat hi akhoto mama jing ta chu, gong asah val behseh jeh a chu, akhoto in nikhat hi kigel a, kabong cha hi anatoh la hoi mama jingin, ama hi khat le beh hi, chak, ipi ti kisei ta. Barakhana kabolpi angai ati ta chu. Na, me tuitah, bu tuitah, ani adu ding khat kahonpi ngai. Tha tamtah, anehsah ding, kasuhthao ding ahi, tia hi hung kigel hattai ti chu. Tama chu tahbeh a chu, an tuitah ahin honpi a, anehsah tai ti chu. Anehsah le hapta ni jou vel a hin, tahbeh in bracha ahung umin abong chu, seithei loupin ahung thao tai ti chu. Ahung thao in aneipa chu kipah aval in, abong chu amu a chu kipah aval in, ama alhai alhai tho a, aga jut gut ahile, akom aphah a chun abong chun ahin sih na. Ahin sih in akeng asih bal tai ti chu. Aneipa chu asih bal tai. Aneipa chu lunghang behseh in ipi asei em tile, jachat helou, lhuh neilou, tin alunghang a kisen jat tai ti chu. Themkhat beh ngaidan anei thei lou ham? Hibanga nagon kum 4 jen, kum 5 jen, gong tah a kahin vah a, naphat dan dan chu la, khatvei cha jong la nei vo kha pon, khatvei cha jong nei peh kha pon, nei sih kha pon. Tutah a, neh le chah kasempeh chai chai ahi. Hibanga hi nei bol ham, kipa thu nasei tah sang sia, setna nei le thu ham tin, aneipa chu lunghang e ti chu. Ale lai kona kha mi ten eihil nom chu ipi ham tia ahile, Yetzer Hara toh hin ahung tekah ahi chu bong chu na. Yetzer Hara jong chu, abul a hi agong agong hi chu. Ale, iti mihem in Yetzer Hara chu asuhthao thei em tia ahile, imut mut jing ti ho, neh le chah a kipehna, sum le pai bou a boi. Hitia tahsa nopsahna nahung kisah phat le hin, na Yetzer Hara pa chu thao cheh, thao cheh, thao cheh ahi e ti chu. Agon lai chu nan sih ngam lou, nan jep ngam lou chu. Ahivang ahung thao, hung thao phat le chun, tun vang hi tia hi ahung kipan jin, nan jep teng le chun, alou bei ahitai ti chu. Huti a chu kham te ipi sei uvem tia ahile, Yetzer Hara hi athaona ding ti diam, athapeh mong mong lou ding ahi e ti chu. Hichu athapeh louna ding a chu ipi nabol ngai em tile, adeichat, angaichat, itahsa na ngaichat pa hi eiki hilou chu itahsa hi, Yetzer Hara hi chu ngaichatna nei ho hi na. Yetzer Hara hin ti chu angaichatna ho a kona chu ahithei chan a hi kikangse gut ding ahi e ti. Kikangse ding, chujal a chu ama chu gong a um jing ding, tha neilou ding, achunga chu kitoutou ding thei chu. Hiche pa chu hin tin, hinla langkhat langa chu mihem kiti bohna, ahiloule tahsa ngaichatna, tahsa nopsahna a, khovel nopsahna a kibulbul laisea chu, Chachamim ten ipi asei uvem tia ahile, ama chu songkul tang tabang ahi e ti chu. Songkul a oh tabang ahi e ti chu amapa chu. Atahsa ngaichatna pa chu na. Abol lou a le, tua tekah na eiho songkul tang hi chu, sikhar, khaini, raja, mumo, songkul tang hi chu la, aum lou a le, na. Um chu thil khat pia, ithei lou, ilunghang jing, ilungchom jing ti um thei chu, chu songkul tang kihi chu, thing thing a sei ding a jou, koimacha kilhep lou a. Ati songkul tang nauva kona chu, iti kikoi kang ding ham ati ahile, koi tabang chu ham, chi chamlhatna nei pa chu tia ahile, angaichat, atahsa nopsahna kona kituh tang thei pa chu, amapa chu mi chamlhat ahi e ti chu. Mi chamlhat na, thengtah mi chamlhat in tin. Huti jeh a chu, hiche chamlhatna pa chu, lampi dang khat a iti chamlhatna inei thei ding ham ati ahile, taona iman ham, natao sih ham, lekha nasim sih, Torah nasim sih ham, shiur Torah nangai sih ham phat le khun, nalhagao hin, natahsa hi adalhah ji ahi e ti chu. Adalhah ti chu, nadalhah nathi ta chu na, dalhah ti le, a level um chu. Dalhah ti chu nang a kona kikoi kang a, Hiche na kikoi kang stage pa chun, mun chom a ama hi mun chom, mun nop khat a ga um ji ahi e ti chu. Mun nop khat a ga um ji. Na tahsa sunga um lai sa chu nop asah lou chu. Tahsa toh kidou dou jeng ding, tahsa ngaichat pa chu asuhbulhit pipi jeng ding pa chu nop asah louvin hinla, taona na man, Torah na sim, ahilou le Shiur Torah na ngai phat le chun na lhagao pa chu mun chom khat a ga kaltou ji a, hilai chu ga kichol ji ahi e ti chu. Hiche phat le chun nang chu mi chamlhat na hi e ti. Shiur Torah na ngai, taona na man phat le khun, hoi dou a, kavana puma nei pa sei u chu. Sikhar lhai puma taona mang ho chu umlou mai thei na. Ahilou, hoitah a thengtho sel a taona mang khat chu, alhagao pa chu akaltou thei sah ngei ngei ahile chun, tu pet ta di dinga chu, tahsa ngaichatna, khovel ngaichatna kiti pa hi agel lou ding, adon lou ding ahi e ti chu. Huti jeh a chu hiche aphat pa taona iman ho hi, lhaso lou beh ding ahi e ti. Taona sot pipi man ding, ahi chu tahsa, toh lhagao, na khensot thei lai sia chu nanga dinga chamlhat ahi jeh a chu, na kithopina, na lhagao na thopina dinga chu, taona sot pipi man ding. Hiche apa chu, a proof pa chu ga sei le ven, iti ting le, tahsa le lhagao pa chu Shiur Torah angai phat le proof thei ham tia ahile, mihem imu ji ve ta na. Ipi dinga imut u ham. Min Shiur nei a, Pathen thu ahin sei le, lungling ta chu. Ipi dinga ham tia ahile, ijou sei banga chu, imut phat leu jan le, imut phat leu khun la, ipi dinga kimu hong na. I tahsa i lhagao kikhen chu imut phat le khun. Tabanga chu Shiur Torah ahung phat le chun, alhagao in nom asah aval behseh jeh a chu, atahsa a kona kikoi kang ji ahi e ti. Huti jeh a chu mihem imu ji tabanga um ahi e ti chu. Angaichat val na, angaichat val jeh a chu imu jing ji ahi e ti chu. Hiche chu hin tin, Pathen in eimalsom uvin tin, huti isei bang uva chun, hiche i lhagao pau hi, i tahsa u, leiset nopsahna, leiset deichatna a ho a kona, i kithopi uva, a jel tanna a kona, i lhadoh theina ding uvin, Pathen in eimalsom uvin tin, eivangboh uvin tin, tha le jung eipe uvin tin, deina, ngaichatna ti diham. Hiche nopna pa chu Pathen in eipe uvin tin, eikithopi uvin tin. Tale tunia, hiche i Shiur neipeh pau, Pa Pinchas Hanghal ben Avraham, ama jong, tu sanga, tuni khoa sanga, a step, Gan Eden a, a step pa chu akal be na ding hita hen tin i Shiur pau chu. Tale Israel a, gal a, athi ho jouse Ilui Neshama ding hin tin. Tale akitongkha ho jouse jong, akitohkhah nauva kona gangchel a Pathen in, akhoto jal, eiho, eikhoto jal uva, tale Shiur sei jal uva hin, Pathen in damna gangchel in pen tin, tale kaimang a um ho jong gangthei pen a Pathen in, a in cheh uva, ahin thah kit theina ding uvin, ahin puilut pi loina ding uvin, i ngeh nau chu hita hen o. Rabbi Hanina ben Akashia omer